Lo Sừng rùng đi dập khai nhá khá À tay sơ rồi Sừng bé bà gây hơi cho là tổng ngô Sừng rùng đi dập này khá Này đi có tắc xem mạng Philip Philip nữa Rùng turuk cả đi tổng ngô Ini ko Sini rùng Turuk cả đi tổng ngô Hello Sừng tao rùng sakawa Sung nhá khá Này đi rùng sakawa si Tolawa ko Sabrok tổng ra đi tolawa Rung sakaw sa asugrok ang tabok. Iko na di. Mantap, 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 mantap. Umum golong ni bahai Nukak, nukak malai tatak Rai ma sai ma ni nakai Ora wana, gora rago Bui tunggo, baby singo Rai ma salang ma kokai Mantap, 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 mantap Umuk golong ni bahai Nukak, nukak malai tatak Rai ma sai ma ni nakai Oro Oro Ui tunggo Baby singo Rai ma salang ma kokai Mai cho khen cứ nuhun mani con người thì nên tùy sang tí lo tùy xí tư tư Sokai kya finally Narikra bagan no Iko narikra bagan Dombolek Narikra bagan no thang này cái na Bahai rok Yang mani rok na lai phanai ko Pharaksa ke Finally phai sok pai kya obong kha narikra bagan Dombordi island hinjak obo Narikra bagan no naidi hai hinti ba narikra tong kabang mano Narikra bagan ni ko naidi Bora kabang ma se ora phai kya hengke Nogrok chikon ke na chanai thok ke tangjak Nogrok ekdom chikon na chanai thok yang samang khane rok na Nogrok na chanai thok no Hi amo private room de tamo sia Nogar joto no khabaijak Tamjan aro tichak ma rok ni sijak Uro ke gumoti ni sijak Kia batam tamo nogrok tamo Kun sia Do lo photogan যে কোনো এনজয় খাইন পার্টি বা মোসানানি ডান্সিং কে নিরং বাগে একদম জায়গা কাহাম অব নারিকেরা বাগান ও নারিকেরা বাগান একদম নিরং বাগে বেস্ট ও জায়গা নিরং বক্স বুতু বিমানো ডাইরেক্ট নিরং
mami songjang rok phano to boi direct songui cheiman oro kono problem kwrwi joton bagini allowed khaijago jaga sung tabuk phiro gisi tongkha o island ni hai ayang rongkai kifili thanai o jaga kaisa interest nangli yang mane sung oro je 5 jona khoroksa driver 5 jona ni bisingo sung ke phon phaya ko asuk ke narikel bagano naithatok chathatok nai hini saimia jodi no tomung saimang khangke sung direct to busi phaikamu sung je mai tumarok mui tumarok joton oro no mai chawi akonui thangkamu oro tam phal rok otamo দেখ ইয়ে দাদা ও মানে ডিম মাছ আর দিয়ে বানাইছি tamarok jana sungbu sia ko arok serjak tongaro arok paina ka sung oro dugano ba man ding sagala o jaga interest nang jaka je phaibani main taras ngaro nung rung bana bai pupu sogjak siang sagari বিশাল বুঙো তাকনো যে টংমানি টংমানি বেলাকে আরাম নাঙ্গো ফাইনে ফেজে নিগারক ফাইনে ফেজে je nu yarok phainai phaidi belai tong thotok iko yang tebu jaga nok bu sabu sage tangjak iko o jaga phainan ke o nok rogo thuiman phu je aro je security kok sanai bai sing kok salai mani biskang mas iko December 1 taring siming o jaga booking khaioi nirok thoi bu thangmanai pu obo nok booking khaimano phia nuk booking butei roke khaine abudi sia ko ang ko bed rok tu baijak nogo room kaisa joto no booking khai jodi no tabung thunai hinke thui thangma no jaga bed rok tu jak kabangma obongkha dombundi para rok mondir gat hinjak o jaga no joton tongo hostel lok joton khulok jak tei nok bahani kisa kubung khenogo nok bai nok kisa kapha jake tai rok hingke nok rok joton kisa hakjal ke chal jmaijak hello bhai rok najak bo jaga sokai khatini khana khlaiba khlada rok kese ekdom kese iko naji asuke kusuk ni tei phayo pa bokhrok se behedei thak tabuk se je dubur phara je bekring khibi bari a bekring khibi bari jaga thagei togo tidin puila sopayak o jaga roko thagei legela bahai rok a jaga eko ari loge togo sili bisuda bolo loge tei botam rok jari khaila pago asuk sia thagei legela bo kisa loge sado ba loge da phaika te rok ke a pulau de roga follow kara tei ba khlai bari jaga ra asike spirit a jaga o porok torokha phailia sike yang hibi phaikya nai ko obo current utpon khaiman de sia sike pipe kotor o hatai emne hatai sayang tei biang ni phai semia iko tirok tola tei phai tongo ke obo kha pura current utpoti khaiman jaga no kotor ma ke tagjai yang current rok sulamlai tongo bisogotam jadi tuiba kes dohoro current utpoti khaiman jaga bo jadi ko o jaga no domur phoro ke melango ayang sal por bai kisa kosong ke kai tongkha ang to mela phoro ko phaya ko asuk saimu baya tidin no puila je domur pai badang o jaga no boi bekre rok khibi pu ari loge thagi tong tabuk bisuda kai tok sioi ko naji current slamani pura current area ro bisugo current mak no horo tam rok kirba sikja actually o jaga kisi chikon kis logang o jaga chikon na bahike mela phro bahike jaga kono saibiya mela phro ke bahike jaga o jaga no melangon jaga tai oro ke bekering khibiman jaga
그냥 가는 치나마 떼띠라고 거리 경고 này có nó giặc không được từ đọc tôi coi biết cái đánh rock khi mà đi giặc à sai biết về là phải mà hay đâu có giặc à thì đến vui là hai nhân đi 지금 비쇼다 따모 사무락 동보 사무락 가입해 비켜 다북 떼기샤 고리고이 너가 당신의 넉탱이야 만약 이때까지 하는 거 뿌리는 거 그냥 또 스피드 탕원에 아자가 시니 널럭 동호 아자가 당신이야 나저 아자가 까시야 스테이트게 거들마 그 땅작 땀으로 공원이 시야자가 이거 나이지 따라와 봐 cái tùy phai tròn sao cả đi tùy phai ơi đi con này gì biết kèm rồi phần con đi co từ Asuke Spirit để sang nên là có phần con này đi con này gì từ Asuke Spirit và Asuke mar thì speed đúng không đấy từ họ đó sẽ Asuke lên khá từ ta bước sẽ họ đấy cũng mang bằng ít thằng từ taxi bài đọc ra bây giờ còn đi đi còn nó có thằng nào vậy từ tăng nó có thằng gì đấy ta bước phát triển nó có số cái có ở một bữa đó có ta bước tay ba chỉ tàu sát ta soi cho ba chỉ tàu phá ta phát triển nó có số cái có ở một bữa đó phải ấy còn là phải xí bọc rồi cái hết bao giờ hàng xíu đó là rất là tivi là khai tàu cá hay bao giờ vài xíu khởi cho khi cả đặt taxi qua thì nó có direct cái này vlog